Halo sahabat YouTube, kembali lagi bersama saya video Buana Motor Vlog. Kali ini saya akan membuat suatu video tentang pembuatan spakbor di bodi motor ATV. Ini dibuat sendiri, jadi sekarang kita buatkan spakbornya. Supaya lebih jelasnya lagi, kita lakukan saja videonya. Oke, mari. Kita langsung bikin kata-kata. Tanya dulu kan full Punya tiket asli Cek saya. Cek saya. asli Dia ada dia di sana. tahu Sekali. kawin di Pengasian. Habis. Bicak. Nggak tahu ya. Iyo. Kalau saya pembayaran. tidak bisa Tahu. Begini. Tubuh. Rubber. Kawin akan. ya Pak ya.
Anu tuh kayu saya kasih musuh situ balak gitu mah. Enggak kepikiran. Siapa Kang Su? Hah? Bapaknya tadi.
Apa itu switch starter? Kalau asli Yamaha 100 lebih, kalau yang Honda punya 70 kan boleh.
Mes yang belakang.
Oke sahabat YouTube, beginilah hasilnya. Tampak dari samping kita berikan baut-baut untuk penahan. Nah dari belakang penyangga, ya, agar dia lebih tahan. Penyangga di bagian belakang harus kuat. Begitu juga baut-bautnya dan lainnya. Penyangganya seperti ini yang bisa lihat. Ini kekuatannya lumayan untuk menahan getaran. Jadi beginilah hasilnya. Terima kasih, jangan lupa like, comment, and subscribe channel ini. Jangan lupa. Terima kasih.